Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, shalom, salam sehat untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Yusriwanti. Saya mahasiswa dari Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Kediri, jurusan D4 Kebidanan, NIM 202206000113 kelas A. Baiklah, pada saat ini saya akan mempraktekkan pijit akupresur pada bayi yang mengalami batuk pilek dengan klasifikasi bukan pneumonia. Akupresur adalah salah satu bentuk fisioterapi dengan memberikan pemijatan dan stimulasi pada titik-titik tubuh. Teknik dalam terapi ini menggunakan jari tangan sebagai pengganti jarum, tetapi dilakukan pada titik-titik yang sama seperti yang digunakan pada terapi akupuntur. Manfaat akupresur selain untuk meredakan batuk pilek, juga dapat memperbaiki kualitas tubuh, memberikan rasa nyaman, tenang, dan rileks. Hal-hal yang perlu diperhatikan sebelum melakukan pijit akupresur yaitu yang pertama, pijit akupresur tidak boleh dilakukan saat dalam keadaan terlalu lapar dan terlalu kenyang. Kemudian yang kedua, suhu ruangan jangan terlalu panas atau terlalu dingin. Kemudian yang ketiga, sirkulasi udara yang baik dan tidak terlalu pengap. Kemudian yang keempat, akupresur bila dilakukan dalam posisi duduk atau berbaring dengan tenang. Kemudian suhu bayi tidak boleh di atas 37,5. Selamat menyaksikan. Langkah-langkahnya adalah sebagai berikut. Yang pertama, terlebih dahulu kita siapkan alat dan bahan. Alatnya dan bahannya itu ada minyak pijit, terus tempat untuk melakukan pemijatan, terus lingkungan, suhu ruangan harus diatur, kemudian penerangan yang cukup, terus juga kita harus persiapkan pasien dan keluarga. Sebelum kita melakukan tindakan, kita harus menjelaskan dulu kepada keluarga pasien tindakan apa yang harus kita lakukan, kemudian beri posisi yang nyaman pada bayi. Sebelum melakukan tindakan, kita harus cuci tangan dengan 6 langkah. Setelah mencuci tangan, lepaskan semua perhiasan. Terus melakukan teknik akupresur. Yang pertama, lepaskan pakaian bayi. Kemudian sebelum melakukan pijat akupresur, kita awali dengan melakukan pelepasan atau peregangan selama 1-2 menit dengan cara melakukan pemijatan pada tangan dan kaki. Sebelumnya itu kita harus tuangkan minyak pijat seperti ini. Setelah itu kemudian lakukan pemijatan yang ringan pada tangan seperti ini ya. Tangan satu pegang pergelangan tangannya, kemudian tarik naik seperti ini, terus atur lagi seperti ini. Lakukan pada tangan satunya, lakukan sebanyak 3 kali. Kemudian lakukan pada kaki dengan cara menekuk seperti ini. Kemudian regangkan secara bersamaan sebanyak 3 kali seperti ini ya. Kita regangkan ke bawah, 1, 2, 3. Selanjutnya usap dari pergelangan kaki ke jari kaki, lakukan pada kaki satunya seperti ini ya. Kita usap dari pergelangan kaki sampai ke jari kaki dengan tekanan lembut. Lakukan pada kaki satunya sebanyak 3 kali. Kemudian secara bergantian lenturkan dan regangkan kaki sebanyak 3 kali seperti ini ya. 1, 2, 3. Kemudian putar di bagian pergelangan kaki sambil menyangga tumit. Ulangi pada kaki satunya seperti ini ya. Kita putar-putar begini searah jarum jam sebanyak 3 kali. Lakukan dengan tekanan yang lembut. Lakukan juga pada kaki satunya seperti ini ya. Terus kemudian menyangga pergelangan kaki dan putar sebanyak 3 kali seperti ini. Kita sangga pergelangan kaki begini, baru kita putar begini sebanyak 3 kali. Lakukan pada kaki satunya.
Akan mulai gerakan akupresur pada bahaya batu upilex. Langkah-langkahnya adalah sebagai berikut. Langkah yang pertama yaitu penekanan pada titik penlong atau ST40, letaknya pada pertengahan antara lutut dan pergelangan kaki. Kemudian agak sedikit keluar ke samping kiri. Cara melakukannya dengan cara dilakukan dilemahkan, yaitu dengan menekan ibu jari ke arah yang berlawanan dengan arah jarum jam. Lakukan sebanyak 3-7 kali hitungan. Di sini ya, sampai di sini pertengahan kita ambil sedikit keluar seperti ini, kita pijit sebanyak 3-7 kali hitungan. 3, 4, 5, 6, 7. Lakukan dengan lembut dan lakukan pada kaki satunya. Langkah yang kedua yaitu titik Susanli atau ST36 yang terletak pada bawah lutut sisi luar, tepatnya di samping tulang kaki. Cara melakukannya dengan cara dikuatkan, yaitu menekan ibu jari searah jarum jam. Dilakukan sebanyak 3-7 kali hitungan dengan tekanan lembut. Seperti ini ya. Di sini di bawah lutut, terus agak ke samping sedikit sisi luar di sini ya. Kita tekan selama 3-7 kali hitungan. Tekanannya kuat tapi dengan lembut. Adalah penekanan pada titik Hegu, yaitu L4 yang terletak pada tangan, yaitu pada tonjolan tertinggi pada saat menempatkan ibu jari dan jari telunjuk. Cara melakukannya dengan cara dilemahkan, yaitu dengan menekan ibu jari searah yang berlawanan dengan arah jarum jam. Lakukan sebanyak 3-7 kali hitungan. Seperti ini ya, kita rapatkan ibu jari dan jari telunjuk di sini yang tonjolannya. Kita lakukan berlawanan dengan arah jam sebanyak 3-7 kali hitungan. 3, 4, 5, 6, 7. Oke. Keempat yaitu penekanan pada titik Taiyuan atau LU9 yang terletak pada lekukan ujung lipatan pergelangan tangan. Cara melakukannya dengan cara dikuatkan, yaitu dengan menekan ibu jari searah jarum jam. Dilakukan sebanyak 3-7 kali hitungan dengan lembut seperti ini ya. Ujung sini di ujung pergelangan tangan. Di sini ya. Di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yaitu penekanan pada titik Songpo, yaitu LU1 yang terletak pada setinggi tulang selangka, kemudian setinggi atau setara dengan tulang iga nomor 1 dan 2. Cara melakukannya yaitu dengan cara dikuatkan, tekan ibu jari searah jarum jam dan dilakukan sebanyak 7 kali hitungan dengan tekanan lembut. Seperti ini ya, tulang iga nomor 1 dan 2. Berarti ditekan di sini ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dengan tekanan lembut. 6 yaitu penekanan pada titik yang siang, yaitu LI20 yang terletak pada lekukan memanjang antara hidung dan mulut setinggi dasar lubang hidung. Cara melakukannya dengan cara dilemahkan, yaitu menekan dengan ibu jari ke arah yang berlawanan dengan arah jarum jam. Dilakukan sebanyak 3-7 kali hitungan dengan tekanan lembut. Seperti ini ya. Begini antara hidung dan mulut. Kita tekan di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ditekan secara lembut. Gerakan yang ketujuh itu penekanan pada titik Fesu, yaitu BL13 yang terletak pada segitiga bawah tonjolan tulang ruas belakang pada bagian tulang dada. Yang ketiga, cara melakukannya dengan cara dikuatkan, yaitu menekan ibu jari searah jarum jam. Dilakukan
sebanyak 7 sampai 3 kali hitungan seperti ini ya. Di belakang kita tekan begini. 1 2 3 4 5 6 7. Akhir dari pijetan dengan memijat pada lokasi di sekitar tempat yang sakit, lakukan dengan pijetan ringan dengan tekanan lembut. Lakukan sebanyak 3 sampai 7 kali hitungan. Karena bayinya lagi batuk flu, jadi kita tekan dari hidung ke bawah sampai ke atas, naik ke alis, turun ke bawah. Lakukan sebanyak 7 kali seperti ini ya. Lakukan dengan tekanan lembut. Setelah melakukan semuanya, pakaikan baju bayi, jaga kehangatan, terus bereskan segala perlengkapan, dan cuci tangan dengan 6 langkah. Demikianlah pijat akupresur pada bayi batuk pilek. Mau kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom. Terima kasih.